¿Qué tal, chavos? Hace mucho que no hago un video de explicando algunas de las cosas que he estado trabajando últimamente. Recientemente vendí mi Vortex, que es el cambiador de voz que utilizaba para Vader. En realidad casi no lo utilizaba porque digamos, es algo más que te cuelgas en el traje y de por sí ya Vader es un lío. Pero muchas de las veces me he topado en eventos donde no traigo ni siquiera el amplificador o bocinas o lo que sea, y la gente me pregunta que por qué no se oye la respiración o la voz, etcétera. Entonces, pues a raíz de que vendí el Vortex, necesitaba encontrar algo de que pudiera utilizar. Normalmente me llevaba el iPod chiquitillo con la respiración y algunas frases que me pasó Ralph, y utilizando pues los amplificadores Aker, que altamente recomendables para quien los quiera. Y pues ya de perdido se escuchaba eso, ¿verdad? Y ya con mi voz, con el micrófono, pues ya se podía hacer algo. Pero a raíz también de que no se escucha ni eco, ni sonido metálico, ni ningún tipo de efecto especial. Simplemente se oye la voz, nomás amplificada. Cuando te pones el casco, tal vez ayuda un poco con el eco, se oye un poquito más profundo el sonido, pero hasta ahí. Entonces, buscando y buscando y buscando, me topé con que hay algunas aplicaciones para estas marinolas. Este es un iPod Shuffle, es de la cuarta generación, es el que trae camarita. Pero también los iPhone 4 y los iPhones anteriores, creo, al menos el 3GS, pueden funcionar. Conseguí una aplicación, no sé si alcancé a ver ahí, que se llama iShred Live. Esa simplemente es una aplicación que se utiliza para procesador de efectos especiales para guitarras. Me está pidiendo aquí que le coloque algo de entrada, ¿verdad? O sea, le tengo que conectar un dispositivo que supuestamente compras, le conectas tu guitarra y puedes tener efectos especiales de amplificador y de algunos efectos especiales adicionales, ¿verdad? En mi caso, pues se me ocurrió utilizarlo, ¿verdad? Con un micrófono y desarrollé este conector especial, ¿verdad? El cual pues es el conector clásico que se utiliza para audio y video. Y pues lo conecté a un jack especial para un micrófono, que es el que traigo puesto ahorita, y dos salidas para las dos bocinas. Entonces, al conectarlo, espero no quedarme sordo aquí porque a veces la riego. Lo conectas y eh, pues se pueden poner los efectos especiales aquí. Si se oye un poquito, ahí voy. Lo tengo muy alto el volumen. Pero prácticamente pues lo que se oye ya el sonido más mecanizado, se oye eh, pues tipo como si fuera parte robot, parte humano. Y una vez que te pones el casco encima, pues ya se oye aproximadamente a la voz que se escuchaba con el Vortex, porque el Vortex lo que tenía era, eh, aparte de que te bajaba el nivel de la voz a que fuera un poquito más agudo, digo, grave, aparte le agregaba este sonido tipo estereofónico y aparte como que metalizado, etcétera. Entonces, eh, bueno, tienes que jugar un poquito con la configuración, pero pues ahí más o menos ya hice un preset. Otra cosa que tiene es que le puedes agregar un sonido en el fondo, ¿verdad? En este caso, pues, qué mejor forma, ¿no? Ay, güey. Ahí lo tenía en loop. Entonces dejas el sonido de fondo. Prácticamente aquí estoy poniendo la respiración del Vader. Y como quiera puedo tener el sonido del feedback de la voz. Y ya con el casco. Ya con el casco
podría ser si oye un poquito más profunda la voz. Y podemos hacer experimentos. You don't know the power of the dark side. The ability to destroy a planet is insignificant next to the power of the Force. I've been waiting for you, Obi-Wan. We meet again at last. The circle is now complete. When I left, I was but a learner. Now I am the master. Y bien, pues prácticamente eso es como lo voy a estar haciendo de ahora en adelante. Mucho tiene que ver también, pues ya he practicado mucho la voz y tratar de hacerla un poquito más profunda. Hasta ahorita el programita no he visto que tenga un filtro, porque, o sea, cada uno de estos son filtros. Cada filtro tiene ahí sus características de diferentes tipos de modificación, ¿verdad? Y estoy buscando uno que te haga la voz más profunda y ya con eso listo, ¿verdad? Pero por lo pronto en su versión gratuita, el iShred Live funciona a la perfección para agregar lo que es el sonido metálico, un poquito de eco y también tiene control de feedback, que es muy importante. Aunque aquí, pues como estoy aquí muy cerca de la computadora, el sonido está muy encerrado, pues sí. Al principio tuve ligeros problemas, pero bueno, espero les haya gustado la propuesta y al que le interese saber un poquito más de dónde conseguir todo, pues échame un grito.